chili. A dyna'r darn hawdd allan o'r ffordd. Rwan am y cynnwys. Mae angen torri'r garlleg a'r chili coch. Fydd angen torri hanner y chili yn fan iawn. Ond ydyn ni'n torri'r chili, mae rhaid bod ni. So ni'n gweud hanner chili coch heb yr hadau. Mae rhaid bod ni'n torri fe. Ie, na i just... Dwi'n mynd i torri fe. Mae rhaid bod ni'n torri fe, agos e? Tora fel oed. Olew yn y badell ac i mewn ar garlleg. Anhygoel. Mewn ar chili a hanner cwpan o passata cyn ychwanegu'r persli ac unwaith iddo fo leihau, gadael iddo fo oeri. Mae dy fi hwnna nawr o'r oergell. Felly mae rhaid i fi rhoi rhywfaint o flawd ar y bwrdd. Des i, mewn homemade ravioli tro cynta, mewn priodas. Mewn Lloegr, mewn lle o'r enw Shingai Camwendi. A maen nhw'n chwerthin ar enwau llefydd ni. Wedi gwasgu'r pasta mewn i'r mold, ychwanegwch 1 llwy de o'r llenwad i bob pant. Okay. Ty bach neu lot, sa'n gwybod. Wedi llenwi pob un, ewch o gwmpas yr ymylon efo wy. Yna rhowch y ddalen ucha ar y top a gwasgu o gwmpas y parseli bach cyn troi'r cyfan wyneb i weired a gweddio. Come on, bud. Oh, ho, ho. Prydferth. Rhaid, dwi'n mynd i dosgweddi fe nawr. Please coginio i fi. Joio yn bach ormod, dwi'n meddwl. Oh. Ti'n meddwl fi wedi cyflawni rhywbeth heddi? Maen nhw'n edrych fel clistiau mochyn.